وسلم. генахь ду? Генахь дац. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Яза хилла волчу Делан шен дуьхьалца Делан еза цӀарца. Вай кхуза дина хилла долу зуькар хилла болчу кхолламел аьлла. ЛадоьгӀучунна ладогӀар дика йинчу вайна хилла болчу кхолламел аьлла. Яза хилла волчу Дала гӀуллакх дина кхайкхо вайтина хилла волчу Делан еза салам-маршалла цунна. Дала элчан Мухьаммад пайхамар белла вай. Дала элчан доьзалш асхьабаш белла вай. Дала элчан гӀиттабелла баьхкина вешан устаз, вовсочу Ӏавдина белла вай, вовсочу велина белла вай. Ӏавдин ден-нана, Ӏавдин доьзалш цӀийнан ахлун белла вай. Дала элчан тӀе а бо меттина эвлаяъ шайх, тӀарикъат деш устазаш белла вай. Дала элчан шен устаз Ӏавдин карахула дуьнен чуьра Дала эхарт вирзина волчу Салманна а белла вай, Бексолтина а белла вай. Баретна а белла вай, Зулайна а белла вай. ИбрахӀимна а белла вай. Майрбигна а белла вай. Хьасанбекна а белла вай. Дала шен дуьхьа, хӀара мовлиде гӀара вараш мош. ХӀокхара дуьнен чуьра Дала эхарт вирзина хилла болчу эхарт, оцу жимийн воккха ваьккхина, бала кхача лууш болчу массарна а белла вай. ХӀокхарна тӀера сагӀа бина вешан дайшна-нанош, важар-йижарш, доьзалш белла вай. Делан къайлахлерш, Делан динан орцан белла вай. О, махка, Сибар махка дӀакхаьчна вешан бусулба вежарий, бусулба йижарий белла вай. Делан къайлахлерш, оцу Делан динан орцан белла вай. И Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъвеш, устазаш къобалбеш. Хьо бусулба дин цӀена каро йоцуш, хьо дуьнен чуьра Делан эхарт вирзина хилла болчу эхарт ош массанхьа белла вай. Везан Дала, воккхачу Дала, тхан ешшаг меттахӀоттабай, меттахӀоттарг къобалбай и мел. Оцу Бексолте, оцу Барете, цаьрга массаьрга дӀакхача бехьа. Везан Дала, воккхачу Дала, балехь, балахь, балехь, хьалха битахьа ша мел бахьана долуш мулкехь даржа лакхабахьа. Хьайн къинхетам царах бехьа, везан Дела, хьокъал бакъдолуш, хьайн дуьхьал догӀур долуш, тхуна гечде, къинтӀера вала хьо. آمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة آمين. آمين يا رب. آمين. فاتحة. Абдулла, Эли, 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 Авди, Авди, Эли, хӀара вокху дӀакхехьа могуш вац. Доккха вокху кхехьа. Дала къобалдойла сагӀа, Дала гечдойла. Дерг цхьаьний ваха ховшур ду хӀокхара, цхьа ши назма ала Ӏара бохуш, бохуш. Жамрал Ӏаж, амин. الحمد لله رب العالمين. Амин. Шех ва беш, ша беш дагалаца ша. الفاتحة. ХӀинца вай дерг ладоьгӀчунна ас эр ду. Вай хӀинца малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа 7 сахьт долучу хенахь, хӀинца лелаш долу 7 сахьт долучу хенахь, вай ГӀаликъ даха дезаш ду шуна. Сайд-Ӏарби волчу газель йогӀур ю шуна. Хулалдехь Нуридар болччул Якъуб-Хьаьжа сехьавер ву, Ӏабдул-Хьамид-Хьаьжа газель хир ю, Шермо юкъара хьала газель йогӀур, йиъ газель ю шуна аьлла. Делахь со ца веача, цигахь адам хир дара алий ца Ӏаш, оцу Ганди Хьасан тунишина доккхуш дара и сагӀа. Вай деза а дезаш доккхуш дара цара. Жимма машина ницкъ кхочург, вай 7 сахьт долуш вай новкъара дӀагӀур ду шуна. ТӀаккха тӀедогӀу базар дийнахь, воскресеньехь, малхбуза ламаз ма-диннехь, вай Жимачу АтагӀа зударий даха дезаш ду шуна дерриг. Цига доьлхуш иштта машинаш хир ю шуна, иштта хӀора юкъа машинаш йогӀур ю шуна. ХӀинца хӀокху Бувайсар мича вахара? Дагга Увайсер. Ваховшур ду вай, цхьа ши наза алийта бакъо. Умарти ура махлатташ волчу Абу ЖахӀила кӀанта ца къамел велира боху Дала элча. Ӏаьржачу некъана, кхаъ дохко вели ша бохуш, Мухьаммед-Хьаьжа Макки чу велира баха бужара жими катакрана. Я кӀанта, я стаг хазачу эшаре, ладуьйгӀа вуьйлур бах я Абу ЖахӀил. Цуьнан базбун чало яхийна, тилийна ваьккхи хьо. Хьуна хӀун хилийта я бохуш, ша йиш йохна хьаьвзира бах цӀера. Аш яга дина чу хьан хазачу къамелана, хьох вердигани валана. КӀагӀу дохко вели ша бохуш, Мухьаммед-Хьаьжа элчан тӀе вола велира бах Абу ЖахӀила жими катакрана. Вай Деле цхьа ваша, хьо елча ма ваша. Хазачу имане вирзина вохуша. Абу ЖахӀила жими кӀант Акраман шен мара воьллина, вай элча вилхира бах асхьабаш белха бен. ГӀалгӀайша, аш ладогӀаш. Ӏимран бохуш ву и кӀант. ХӀара ша тайпана гӀалгӀашца кхиош ву, тӀаккха со аьлла ваьлча бакъдайта вара со боху. ХӀара валош, хӀара шу хьалха Якъуб вуй кхуза? Якъуб ву, хӀара Якъуб ву, аша оцу. ТӀаккха хӀун бахьана ду аьлча, хӀокху кӀанта хӀара Якъуб дӀаваханчул тӀаьхьа дийцира суна. Ша дийриг дина вац, Ӏовдий зерат чу а вахана. Ша дийцина юккъахь, ихлас дукур деш гучу вара ша даима а бохуш. ТӀаккха хӀара чирлонера ву, оцу гунай, шайн тайпа а долуш, тукхум долуш, шайн хьалха заман чохь нохчашца дика яккхал ма ца шайн юкъахь инжирнаш вара бахара ву хьалха заман чу. Хьалха цхьаъ вирд тӀера тӀелелош вацара шех аьлла. Шена чот сигналаш еара, хьо Ӏовдина тӀаьхьа ван веза аьлла. ТӀаккха Якъуб хьавеана волчу хенахь аса и тхан ненашна деш гӀар вахана, ша хьавахча амӀа доций. АмӀа дан вай юьрта тӀе доьлла. АмӀа де хӀокхо шен бала балхийначу хенахь, амӀа аьлла, хьуна везарг ша вац, ахь дуьйцуш долу хьуна мила веза, шена коьрташ деш берш лоьхуш ву ша аьлла хӀокхо. Эцу меттиге гӀо аьлла, хӀара Якъуб соцу хьавеачий, оцу дийнахь дуьйна дӀа, Ӏовдий зерат чу вахана воцчунна заманаш бахана, и чуьра араваьлла воцчу хенахь, и гагуш хиштар кхуьйгира вац. ГӀазкхийн маттахь боху цо, по телу мурашки пробежали, хьажа, боху цо, Ӏовдий зерат тӀе. И гӀуллакх чекхдаьллачунна хӀокхо ша лело дезарг лела а дина, хӀокхунна хӀинца таханлерчу дийнахь дуьнен чохь ИбрахӀим боху доьзал хӀокху хьакъикъат дайтина хӀокхо, дӀа а дигина, Исхьажи а хиларш масийтта ву, иштта ма дайтина. ТӀаккха хӀокхо хӀун боху аьлча, ас Делахь хӀун ду Эвтарахь боху? Ва Эвтарахь, хьо цхьаьна дукха деш вехна. Ӏеле боху хӀун боху? ТӀаккха и аьлча суна хӀун хилла хьажахь, сан дегӀ дерг чу ас ирийттина боху хӀокхо. ТӀаккха ша ван мегар дара, Делан рахьмат тара, хьан, ша хьан, вай Делан дуьхьа деш, хӀокхунна ИбрахӀим бохуш волчу кӀантана тӀера Дела шен дуьхьа, и беркате а волуш, ийманехь а волуш, тахана цуьнан доьзалхо вайна бусалба ваша хилар а доьхуш, доӀа дийца кху Дала. الحمد لله. فاتحة. Ӏабдулла, цхьана гена ваханчохь лазийна Адам бохуш ву хьуна дийца. Аварий. Суд хила еза. Оцу балех и хьалха ваккха алий, ахь доӀа де, Ӏабдулла, амин. الفاتحة. Жамал, Абу Язид кӀантана Мухьаммадан шена доӀа де аьлла, амин. الفاتحة. ГӀалик дахар гӀуллакх ша ца веача. Цигахь кхиниш хир бара аьлла, ма Ӏийлалаш, йиъ газель ю шуна ас, аьлла, ма гӀарчу. Ялсамани санна Ӏаш ву. Народ, ну, Дала къобалдойла цара. Амин. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Мухьаммад. О, халкъе хьажа, садахь, ден. Дела. Шайн да везар, ваьлла, иштта до. И гой он цо, о дуьхьа дукха хьегга оцу накъостал. Дела хьегга. Лексот ма. Я дукха хьегга. Адам га он я. Я. Ворус, ворус. Ворус, хьалле, хьалле, хьалле.